Nuummi meeqqat atuarfiini tuluttut ilinniartitsisut atuartunut minnernut tuluttoortitsisalernissaminnut pikkorissarneqaleruttorput. Atuartut minnerit pinnguarnikkut oqaatsit ilinniassavaat. Allanittaaq aamma nutaarsiassaateqarluta sisamanngornermi aggustusip qulingiluaani Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Kikkulluunniit 18-ileereersimasut arlaannik suliffeqarsimagunik soraarnerussutisiaqalernissamut aningaasanik katersinissartik januaarip aallaqqaataaniit pisussaaffigilerpaat. Taakkualu katersat sulinermik inuussutissarsiuteqartut soraarnerussutisiaqalernissamut aningaasaateqarfiata SISAP isumagisussanngorpai. Sisamut aalaakkaasumik ilaasortat massakkut 16.000-it missaanniipput. Ukiup ilaanni sulisartut sisamut akiliisartut 20.000-it missaanniillutik. Aningaasaateqarfimmut katersat massakkut 3,1 milliardit koruunit sinnerlugit amerlassuseqarput. SIK-mut ilaasortaanngikkaluartulluunniit soraarnerussutisiassanik sisamut katersisussanngornerat SISAP allaffeqarfiani pisortaasup nuannaarutigaa. Una arnaq massakkut utoqqalisimasoq meeqqerivimmi sulisaqallarami SIK-p soraarnerussutisiaqalernissamut aningaasaateqarfianut sisamut katersisimagami peqqissiminngilaq. Katersigama soraarnerussuteqalerama pilluaqqaakka, pisariitigeqaakka. Ukioq manna januaarip aallaqqaataa aallarnerfigalugu kikkulluunniit 18-ileereersimasut arlaannik aningaasarsiorlutik suliffeqarsimagunik soraarnerussutisiassaqalernissamut katersinissartik pisussaaffigilerpaat. Katersat SIK-p soraarnerussutisiaqalernissamut aningaasaateqarfiata SISAP aqunneqarnerat isumagissavaa. Tassa imaappoq kikkulluunniit soraarnerussutisianik katersisimanngitsut, aaqqissuussiffigineqarsimanngitsut, taakkua katersaanik isumaginnilissasugut. Tamannalu SISAMi sulisut nuannaarutigaat. Tassalu taanna massakkut suliassaq nuannaarutigalugu tigusimavarput taavalu qilanaararput aamma isumagilernissaa. 2018-imi soraarnerussutisiaqalernissamut ileqqaarnissami pinngitsoorani minnerpaamik isertitat 4 procentii akilerneqarsimassapput. SISAllu ilaatigut sullitassai tassaapput namminersortut soorlu aalisartut. Pineqartut tassaapput manna tikillugu SIK isumaqatigiissutaasa avataaniittut katersinissamullu utoqqalinissamut aaqqissuussisimanngitsut. Tassani aamma pineqarput aalisartut, tassa nunatsinni inuussutissarsiuteqartut, sulinermi inuussutissarsiuteqartut aammalu namminersortut soraarnerussutisiassanik katersinermik aaqqissuussisimanngitsut, tassa taakkuupput uani pineqartut. Massakkut annerusumik minnerusumilluunniit sisamut katersaqartut 36.000-it missaanniipput. SIK-mut ilaasortaanngitsut ilanngullutik sisamut katersisalersut qassiunersup ukiup tulliani aningaasarsiat ukiumoortumik saqqummiunneqareerpata aatsaat nalunarunnaartussaavoq. Septembarimiugajuppoq 2019-imi nalunarunnaassaaq kikkut aaqqissuussinermut ilanngussimanersut namminneq taavalu imaluunniit kikkut aaqqissuussinermut ilaannginnersut. Soraarnerussutisiaqartorlu soraarnerussutisiaqalernissamut katersinissamut kajumissaarivoq. Ilaasortanngorniartut ilaasortaalluni peqqissiminanngeqaat soraarnerussuteqalerluni. Kujataani ineqarnermut akiliutinik akiliinngitsuukkat ikilisinneqarput. INI A/S Kommune Kujallerlu suleqatigiillutik misiliutaasumik 2017-imiit ukiunilu marlunni ingerlanneqartussami akiitsulinnik siunnersuisartoqatigiinnik pilersitsipput. Taakku ilaqutariinnut ineqarnermut akiliummik akilinngitsuukkanik akiitsoqartunut attaveqartarput siunnersuillutillu. Ukioq manna qaammatit siulliit pingasut ingerlareerneranni naatsorsuutit takutippaat oqaloqateqarnerit 422 ingerlanneqareersut. Taakkulu sisamaqarterutaat sinnerlugit akiitsuminnik ingerlaannaq akiliisimallutik. Pingasoqarterutaasullu akilersuinissamik kingusinnerusukkulluunniit akiliuteqarnissamik isumaqatigiissuteqarput. Angallannermut kiffartuussinissamut isumaqatigiissutini tulliuttuni suut piumasaqaatigineqassanersut suliarineqaleruttortut nutaarsiassaqartitsivik Sermitsiaq.AG allappoq. Angallannermut kiffartuussinissamut isumaqatigiissuteqarfiusussamut tullermut suliassat pilersaarusiorneqarlutik aallartinneqarnissaannut tunngatillugu Inatsisartunut ilaasortat Naalakkersuisullu attaveqaatit pillugit isumasioqatigiinnissamut qaaqqusaapput. Isumasioqatigiinneq oktobarip arfernganiit arfineq-aappaata tungaanut pissasoq attaveqaqatigiinnermut naalakkersuisoq Simon Simonsenip paragraf 37 tunngavigalugu Sara Olsvigimut akissuteqaateqarnermini allappoq. Isumaqatiginninniarnerilli suli aallartinneqarsimanngitsut ilanngullugu allalluni. Nannut Savissivimmut qaninngoortut pillugit ippassaq ilanngutassiamut tunngatillugu naqqiissuteqalaassaagut. Ippassaq oqaatigaarput Savissivimmi innuttaasut 22-usut tamanna ilumuunngilaq. Naatsorsuuqqissaartarfiup kisitsisaatai malillugit innuttaasut 2018-imi 60-iupput. Tusaasinnaassatsitut uku ilinniartitsisut tuluttut pikkorissarput. Nuummi meeqqat atuarfiini tuluttut ilinniartitsisut atuartunut minnernut tuluttuortitsilernissaminnut pikkorissartinneqaleruttorput. Pikkorissartinneqarneranni malinnaallatsiarpugut. Makku. Jaws, claws, tusks. Assitaqarami aja. Nuummi atuarfiit tallimaasuni ilinniartitsisut 28 første klassimi atualertussat tuluttut atuartittarnissaannut aajuku pikkorissaleruttorput. Tassa pissarseqaagut soorunalimi amminnerinngitsumik, misilittakkat atuarfeqarfinni allani, taavalu aamma ilinniartitsisuni allani qanoq ingerlatsisarnerannik. Lise Svenningsenip anden aamma tredje klassit siorna tuluttut atuartittalerpai. Misilittagarilikkanillu naammagisimaarpai. Tassa misilittakkat ukiut manna siorna ajunngitsorujorujussuupput. Tassa torrutiinnavillugu aallartinnikuugatta. Kisianni taamaakkaluartoq immaqa aamma fagini assigiinngitsuni immaqa atuartitsinikuuneq toqqammavigalugu misilittakkagut ingerlakkatit assorsuaq nuannerpoq. Meeqqat tuluttoortalernertik tigulluaraat aamma taanna oqaluttuarpoq. Atuartut assorujussuaq nuannarivaat tuluttoortarnertik, soqutigisorujussuuaat taavalu aamma ilikkarusussuseqartorujorujussuusarput taavalu aamma uanga tupaallaatigisaqaakka ilaannikkuut taama pikkoritsigimmata nalunanngitsumik, computerikkut tamakku assigiinngitsut atortut, ilikkarnikuugamikkit taamaattoq pikkorittaqaat aali ukiut manna aatsaat siorna aatsaat aallartittugut. Københavnimi meeqqat atuarfianni ilinniartitsisuusimasoq maannalu Københavns Professionsskolemi lektoriusup tuluttoortitsisartunut pikkorissaasuuvoq. Ilinniartitsisut tuluttut ilinniartitsisooreermata atuartunut minnernut qanoq tuluttut ilinniartitseriaaseqarsinnaanermik pikkorissaavoq. De lærer på en anden måde, gennem leg, gennem bevægelse. Allatigut ilinniartarput, soorlu pinnguarneq aqqutigalugu oqaluttualluunniit aallaavigalugit. Malinnaaniarnermikkulli suli inerivinnikuunngimmata sammisassaqartitsinerit sukkasuumik allanngorartinneqartariaqartarput. Meeqqat ilisimarigaat aallaavigalugit soqutiginnilersitsisussaavugut. Altså noget, der relaterer sig til dem. Atuarfiusoq nutaaq sapaatip akunnerata tulliani aallartissaaq. Tuluttoortitsisalernissaq ilinniartitsisunit qilanaarineqarpoq. Pikkorissariarnerput kingorna pissarsingaaratta assukuluup qilanaarpugut suleqatigiilluta ima tuluttut atuartitsilernissatsinnut. Thank you very much. You're welcome. And now to the Greenlandic weather forecast. Kalaallisut oqaatsigut atorlugit aqagumut tallimanngornermit silassamik ilimasaarut saqqummiutissavara. Qaanaami nuianerussaaq siallertarluni. Ualinerani erseqqarissisassaaq serinnertarsinnaalluni. Marluk tallimallu akornanni kiassangatinneqarpoq. Upernavimmit Paamiut tungaanut seqinnertassaaq sumiiffiit ilaanni putsertarsinnaalluni. Tallimat aamma 12 akornanni kiassangatinneqarpoq. Kujataani nuiassaaq putsertarsinnaalluni kisianni aamma seqinnilaarsinnaalluni. Arfineq-pingasut aamma 12 akornanni kiassangatinneqarpoq. Tasiilami nuiassaaq siallilaartarluni. Ualinerani erseqqarississaaq seqinnilaarsinnaallunilu. Tallimat qulillu akornanni kiassangatinneqarpoq. Illoqqortoormiini seqinnertassaaq ualinerani putsertarsinnaalluni. Tallimat qulillu akornanni kiassangatinneqarpoq. Tamakkuupput ullumikkut sisamanngornermi takutissinnaasagut. Eqqaamallugu nutaarsiassaatigut allat knr.gl-imi atuarneqarsinnaammata. Imaluunniit Qanoruumi aallakaatinnikuusagut aamma nittartagatsinni isiginnaarneqarsinnaammata. Unnussiorluarisi.